Tuh, angkat jauh. Ngelewati aku, ngelewati aku. Dhuwur. Nah. Gaya transmisi. Jadi, bisa lampu hitam nggak? Parah, woi. Sama multi merah. Hah? Bisa dosa ya?
Wes. Ini proses penurunan transmisinya sebelum mesinnya nanti diangkat. Good looking. Kilometer masih rendah. Tangan ke depan lagi. Tangan dong. Lalu ya. Lalu. Enggak. Cek hasilnya cek. Mantap.
Biar saya kena notet nih.